millised read veavad? Millised ratad veavad praegu? Vedavad. Nii. Kus see tagumine või? Mis need? Nüüd sa ajad sega. Mis need on? Veab ei vea. Keerab. Aga täpselt sa oled pidanud kirjutama, et need keeravad. Tõmbada maha. Tõmbada maha. Keera. Usta kummi vaja. Juhivad. Keera. Ära kirjuta keeravad, juhivad pane. Juhivad. Päris juhivad kajale ikka. Vaata nüüd. Nii, mis see on? Kolm. Poolhaake. Ta peab nii selgi sõnne. Haage on juba. Poolhaake! Kas siit on ta fikseeritud või mitte? Ei ole. Ta ei hoia mitte millegi kinni. Tõmba joone, tee paune, ütle siis niimoodi. Muidu ma ei saa ju aru ju. Vaat siia nüüd. Kuidas ma muidu saan aru? Sa aru, vaata siia. Kuidas ma... Ma ei saa ju siit aru ju. Siit. Ol... Mis sa tahtsid? Kas siin on liigend või ei ole liigend? Ei ole või? Ei ole liigend. Sa läsid täis ennast praegu, joh. Kaamera mees situs täis. Kirjuta ära. Kas see on nagu fikseeritud praegu või? No ta on siin, kui ta tagant, see on fikseeritud. Diisliga või? Ei, ei ole. Bensuga. Kasja? Bensuga. Diislit ei lähe siin, bensu läheb siia. 4WD. Aga miks sa enne selle joonistasid? No see on, et see saab natuke neid kaupa panna vaata. See on kõik ühes tükis. Ja sinna on mingi liigend või ole? Ei ole, ei ole. Kõik ühes tükis. Ei ole ju! See on poolhaage. Loe see. Joonist on täisaage, see on palju tähtsam. Nüüd tuleb täisaage. Nässe, türa, ma ei saa aru. Oota, ma teen tuleb teise ka, siis saad aru kohe. Siis võrrelda. Nii. Kas see on praegu haagis või ei ole? See ongi, jah? On või? Nii, see auto. Nii. Mul ka sellised rattad on. Oota. Ratas see ei ole.